Ewan, makanan. Alhamdulillah. Us. Tahan, jangan mocel. Us. Wah, nyangkut. Nyangkut di kenur ril. Kan dibetulin tuh mah, yang penting ikannya kena. Ah, op, cicing, sia teh cicing. Ah. Tampiling sakuaing sia. Biasaan mah tuh kalau masuk YouTube ganjen. Ih, tipis banget. Ih. Aduh, tipis banget ih. Oh, teman-teman. Tipis banget makanya bagus kena. 4 jarian lah. Tuh. Alhamdulillah rezeki. Rizku minallah. Alhamdulillah gabus. Gabus teman-teman. Wih, gede banget ih, Masya Allah. Bukan main, goblok aja kedengeran banget bagusan. Goblok, buset, beliau lagi yang dapat noh. Nah, kemarin dapat babuan, mau capi kagak dapat lagi beno. Iya. Dia emang kasihan mau capi mah dipakai giong. Giong ya. Dia mulu yang dapat gabus, heran. Emang mancing gabus. Enggak, saya kagak dapat Bang. Iya. Tuh. Buset, dia lagi tuh gabus dapat. Gede lagi tuh. Tadi milik, cuma kecilan ini mah. Ya kalau yang duluan masih kilo aja ya, lebih ya. Iya. Yang duluan ya. Yang duluan. Oh, yang dulu dapat gabus babon, sekarang dapat gabus lagi baik. Terkobok, kedengeran banget. Pakai kiong ya? Kiong. Ya Allah ya Rabbi, pakai kiong. Minta di rumah pokok diakalin gitu. Diakalin, kan piara ini. Oh, dipiara. Yang kemarinnya masih ada. Yang gede itu? Iya. Set, Bang Cepi lagi baik noh, dapat. Dia lagi baik teman-teman yang dapat gabus noh. Makan babon yang sekilo lebih ini Bang Cepi yang dapat. Oh, alhamdulillah kena lagi. Ayo. Seperti biasa nyangkut. Harus kena loh, gedean ini mah. Harus kena. Iya, alhamdulillah. Yo. Masih di 4 jari teman-teman tuh. 4 jarian masih. Alhamdulillah. Masuk, wah, masuk. Iya, sip dah. Panggilin lagi teman-teman loh. Langin menir mamang mah enak, gurih, wangi, gratis. Percuma menir kau taburkan, percuma lumut kau ceburkan, kata orang sembilangan, airnya lagi konde. Bon, makan, Bon, makan, Bon, makan. Cuma makannya susah lu ah. Ah, gue yang makan lu ah. Lama buat makan juga lu ah. Sobangan gerah, panas, ngelekep teman-teman. Buka baju dulu ah. Kaos mancingnya kita buka. Biasaan makannya kalau lagi meleng mulu. Mantap. Nungguin meleng mulu makannya nih, sebel banget dah. Tuh, lumayan teman-teman. Tuh, 4 jarian. Alhamdulillah. Bagus keburu kelihatan. Kumpulan rebah. Dul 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 dul. Lah, kumpulan rebah. Sikat. Gede, Bang. Gede. Mana? Oh, tuh. Oh, gabus teman-teman. Gabus. Iya. Mantep bener dah. Mantep dah. Pokok tadi dapat lagi. Gede ini, Bang. Hah? Ulah kecilan kayak gabus bener tuh. Kedua. Poin kedua tuh. Mantap. Mantap, mantap, mantap. Mantap. Gabus lagi gacor, teman-teman. Ajib, ajib. Jangan lupa like, comment.